Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in her rocking chair. Forward and back, the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she sings. From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as baby to me. Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light. Jajale kuwi, Mas. Kita dah. Wis. Burung. Waktunya busuk kowe. Rusak kok jadal. Aku kan biasanya golek iki lho ora ketemu. Mana tak beradanya. Saya pertama Mas Tambang. Jadi semua selangnya. Iya terang.
telu ya. 4. Aduh sih, aduh sih. Ndak gorene ndak. Suwine. Ada di kan sing lambang itu nih Mas. Hah? Sing lambang itu kita ada. Apa itu? Iya kan tadi. Yang bisa iki. Oh, udah jadi 3. Satu lagi bro. Ngesor dah, kayak aku ini loh. Ngesor. Nah, siram banyu mana? Usuk-usuk dhuwur sabun. Gurih nyai. Sabun langsung iki. Ya. Delok nih tuh. Banyu tengah aku loh tuh. Ora apa-apa iki banter. Oh, rapopo. Ya coba banter-banter, nggak perasaan dan hati. Nek pas abang itu iki. Rusak. Ganti. Iya, Mas. Ora aman ini. Udah rusak udah. Ora. Yuhu. Piring. Cendek deh piring. Oh, bumpet itu. Wes iki. Wes. Katon. Wes iki yang sebelum ngaten. Hari nyemprot apa? Wes keren tak semprot. Wes, kita. Wes. Wes. Wes.